Na tapecie Wolnowar. I pewnie większość z Was teraz sobie pomyśli i głośno powie, a to Franca już jedzie z reklamą. Ledwo od dna się odbiła, ku górze poszła i już zaczyna. A ja Ci powiem, nawet gdyby to była reklama, no to co z tego? Hello! A powracając już do Wolnowaru, bez żartów, komu ja to cudeńko polecam? Przede wszystkim osobom tym, które kompletnie nie potrafią gotować, osobom tym, które nie mają czasu na gotowanie i tym osobom, które nie cierpią gotowania. To oto cudo załatwi za Was cały system w kuchni po prostu, jeżeli sobie to kupicie. A w związku z tym, że już pokazuję Wolnowar, no to kochani, pokażę Wam, jak przygotować bardzo prosto pyszne mięso wołowe z tego oto właśnie gala. Także jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszam Was na film. Do Wolnowaru dajemy jeden duży kawał mięsa wołowego, kilka pokrojonych marchewek, tak jak widzisz, i już za chwileczkę zauważysz, wyświetli Ci się lista, jakie przyprawy będę dodawała do mięsa. Także patrz uważnie. Teraz na mięso dajemy sobie trochę oliwy z oliwek, tylko po to, żeby przyprawy bardzo ładnie przykleiły się do mięsa i absolutnie nie dodajemy żadnej wody. Mięso powinno robić się w wolnowarze bez dodatku wody. I co dalej? Mięso dusimy pod przykryciem oczywiście, w takiej temperaturze i przez taki okres czasu, jak Wam pokazuję, tak jak ustawiłam. Zostało 22 minuty, więc pokażę Wam, jak wygląda mięso. Na spodzie garnka, zauważcie, jest bardzo dużo tłuszczu i sosu, które właśnie wypuściło samoczynnie mięso. Więc tak zastanówcie się, jeżeli robicie mięso w wolnowarze, czy jest sens dodawania wody? Nie ma. Więc kochani, jeżeli robicie mięso w wolnowarze, to absolutnie żadnej wody nie dodajemy. No chyba, że robicie zupę, to już jest inna bajka. Jeżeli nie lubisz gotować albo po prostu nie masz czasu, to ta maszyna jest dla Ciebie. Jeśli ją kupisz, to ją pokochasz na bank. A propos jeszcze tego sosu. Jeżeli trochę Ci zostanie, to nie wylewaj tego, bo to jest świetna baza, aby zrobić kolejny inny sos. I już za chwileczkę zobaczysz zdjęcie, jak wygląda mięso w przekroju.